Bonsoir, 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 bonsoir. Bon, antsika koragna conseil de ministre, tsy hainao ino tamin'ny Assemblée nationale. Euh, on change pas l'équipe qui gagne, volagnin-dreo zegny. Interrogation nareo amin'ny premier ministre, milomay izy karaha misy raha vozoany, haiko izy mahavozo fôtony zanaharinazy tsy eo boka, Mamirahavatomanga tsy eo, milomay izy, tsy voavaliny même les journalistes. Trop facile zegny premier ministre. No volagna fa nazavainy tompon'andraikitra resaka le colonel igny. Zay kazarianareo jery volaniko aminareo zegny. Azonareo zegny? Io tsisy olo nagnazava zegny. Ary tsisy preuve naboakanao fa marigny raha nazavaindreo sa tsy marigny raha nazavaindreo. Zay ankadalianareo depuis le début, depuis kanareo mitondra, zay ankadalianareo. Izy koa anareo nitondra tsara marigny, alaiko vavany pane igny, izy mivolagna misy raha mandalo maro amin'ny Ukraine, misy raha mandalo dans le monde et tout ça géopolitique. Anareo amizay tsy mahay miprofity resaka géopolitique. Tsy profitenareo. Tokony miprofita anareo, tanàna en guerre jiaby anareo milamigny. Anareo comment dire ça? Anareo micréer. Anareo micréer. Ça veut dire je vais créer des magnaboaka zady tous les trucs que ireo mpagnano la guerre a besoin. Anareo io mipetraka io fo, tsy miprofity, ataonareo la faute-ny corona Madagasikara tsy mandroso. Non, la faute-nareo Madagasikara tsy mandroso. Aia volan'ny corona nazonareo jiaby? Nareo koa fa nitondra tamin'izegny. Aia volan'ny corona? Tsisy volan'ny corona. Aia volan'ny lavany jiaby? Tamin'ny lavany nanonga presque au-dessus ny kilo. Aia izy igny? Magnefa impôt ne olo amizigny. Nagnefa impôt koa n'olo. Donc vahoaka kazakadalianareo premier ministre. Anareo zio miady par rapport amin'ny Ravatomanga andraiky anao. Tanareo solomba député jiaby naftarigny. Soit c'est pour Ravatomanga, soit c'est pour Andry. Io tsisy misolombavan'ny vahoaka zegny. À part Afakanjo Christian volako aminareo, izy adosiko à chaque fois, fôtony izy mahavita mivolagna, que ce soit Ravatomanga volagny, que ce soit Andry volagny, izy tsy magnavakavaka. Azonareo zegny? Donc vony anareo Madagasikara. Tsy hainareo mitondra Madagasikara. Niany anao président andeha lomay soi-disant andeha za base Toliara. Président, indô soit volagninao amin'olo magnaraka anao jiaby io, magnano recherche. Niany ty volaniko aminao, anao mitape partout, que ce soit sur YouTube, que ce soit pas tapenao partout, resaka danger ny terre rare. Danger ny terre rare. Zegny américain tsy adala nambelandreo nindreo agny, chinois tsy adala, zavanareo matimaty amin'ny chinois agny. Niany ty ataonao amin'ny Toliara, radioactivité, mamono rano, mamono comment la forêt, mamono biby agnatin'ny la forêt. Azonao zay? Anao tsy mijery président fôtony. Anao tsy mijery fôtony anao ne tsy mipetraka Toliara. Anao tsy mipetraka Toliara, anao tsy victime raha zegny. Anao zio agnatin'ny lohanao dans 3 ans, même pas dans quelques jours, za miala eto fa dignandreo za ireo tsy mijery za eky. Azô vonivonianao agny amizay. Azô vonivonianao agny Andry. Azô vonivonianareo. Olon'ny Toliara, olon'ny Sakatia, olon'ny Diego, olon'ny Madagasikara jiaby andeha vonivonianareo. Olo koa tsy verijery. Anareo volagna fa olo verijery. Ireo tsy verijery fa ireo intimidenareo, ampitahoranareo. Io fa tsisy olo faly mahita anareo. Ndeha sôranareo agnatin'ny télé olo jiaby fa mandoa.
zay mitandregny fo amizay mahita écrit mitandregny fo fôtony za tsy kivy volaniko za mavita hitanao za mavita mamono olo tapitapako eninazy za tsy mavozo za tsy mangaroaro amin'olo karaha zegny mais sasany mandoa mahita anareo koa fa mivolagna amin'ny télé fa tsisy raha manjara andeha volagninareo zava premier ministre mangasary tapa milomay andeha agnena ino anao andeha agnena vandy aboany marigny tsy adala colonel comme ça izy ny fo maraindray andeha mivolagna fa misy raha mandalo eto misy raha zegny ataony Ravatomanga zegny ataony comme par hasard amizay Ravatomanga loso tsy hainao a Dubai raha jiaby zegny miboaka comme par hasard vahoaka zegny ny adala boka ny agny tsy amboaranao tsy mboanao mizaha internet mizaha réseaux sociaux fotony nampanongainao méga io prix méga io asitrikinao fa tsy zay aty monsieur le président tsy zay aty tegna tsy zay aty mais mino menace ataonao mais mino intimidation ataonao zay io fo ary zay tsy maintsy magnambara ny marigny contrairement raha ataonareo zay magnambara ny marigny fotony anareo tsy tia Madagasikara volaniko aminao zegny ny ananao andeha vantara andeha izalezile parsy non kaza vantara anao président anao mazo mandeha fotony anao koa ny français anao ny français zay volaniko aminao maramila aux îles glorieuses za fa tagny volaniko zegny aboakanao aby karakory fomba anao mavita magnano tsy verivery anao magnaboaka anao passeportnao au contraire anao mazandohanigny aby anao andeha angala ile parsy armenao apoaly armenao tsisy raha anao andeha angala ile parsy karakory idéfendre Madagasikara nde sakatio fo na fanalafinao imagine ile parsy io azonao tsy amezanao Dubai agny tsy amezanao Dubai bojo agny pour même pas 10 kilos d'or donc zay ka zakadalenareo volaniko zegny zay ka zakadalenareo zay ny mizara ataonareo fo ary zay volaniko aminao tanko za mbola velogno tanko za mbola mirespira za mivolagna fo za mivolagna so anareo volagna tsy marary za aty mahita raha mandalo Madagasikara mararo egninaka mais j'ai pas le choix za zio avagny za tsy miegna amy 100 € président azafady aminao tsy possible aminaka feky zegny tsy possible aminaka zegny na zay tsy mahazo 2 bouteilles whisky donc izy za iegna amy 100 € tsy possible zegny nde anao tsy mahavita miegna amizegny ohatrino montranao donc le vahoaka madiny tsy vahoaka egnindreo tsy egnin'olombelogno ny nareo ndraiky egnin'olombelogno maire Diego élu par 67% tsy mbo anareo mitondra la prochaine fois au lieu que anareo magnary vola resaka fifidianana fotony misy vola boka amaizanareo ao resaka fifidianana direct nomenareo maire karaha ataonareo minome gouverneur io comme ça olo tsy miady comme ça olo tsisy olo miady donc azafady zay ka zakadalegna zay ka zaka abadogna fa raha ataonareo fa trop anareo fa tsy menitra anie olo be karaha ataonareo mavandy du 1er janvier jusqu'au 31 décembre anareo mavita vous arrivez à regarder dans un miroir arrêtez nareo matoela aby io olo mandeha mamboly arrêtez nareo olo misy tragno raviravenareo ran'olo vous êtes des humains ou animaux andareo koa nifadibadiky biby olo akadalenao mazo visa mandeha à la réunion anao mba veridiry sérieusement ndre olo fa mijaly eto à la réunion mandeha mitady tragno olo andesinao non seulement Mayotte feno mandeha à la réunion eto i Comore mandeha eto à la réunion anao zay koa ivolagna fa nagnino tsy amboarinao tanànanao comme ça beny Madagascar possible réunionner Maurice, Seychelles
Comore mandeha milomay aminao agny magnano investissement. Le problème fitiavanareo tegna tsy tianareo olo ivelany magnano investissement. Prenez l'exemple de capitaine Traoré volagno zava raha nataony miaraka chinois. Ino raha volagniny nanamboatra ciment rô, anao ndraiky ravoravo mahazo tomobile memem-pogna boka amin'ny chinois memem-po, za menitra sérieusement, za président de la république za menitra magnano mendiant ne ataonao io. Izy koa anao magnano mendiant amezanao vahoaka za d'accord, anao magnano mendiant rasenareo sambanareo ao fo, zay ne problème nareo. Et à un moment donné réveillez-vous. Atsika vahoaka koa ne non, déjà voleza anareo magnano politiky, izy koa anareo tsy mahavita micontra, anareo koa tsy mahavita magnano opposant, kaza magnano politika anareo zava-bora réglage. Tokikinazy ao amin'ny assemblée nationale azoma mijery tokikinao regny anao tany nivolagna anao resaka décentralisation, nivolagna anao resaka maire afodindreo, nafodinao vavanao. Donc azafady, non, je suis désolé, raha ataonareo fa trop, tegna fa trop. Zay fa tsy mila opposant, izy koa opposant mangigny na président nagnano karaha zay, non, zay mila acte maintenant, acte. Karaha opposant mandeha milalabe mivolagna raha tsy mety, anareo jiaby zay mivolagna fa mety raha ataon'ny président io, que ce soit ministre anareo, que ce soit opposant, que ce soit député, mety aminareo raha ataon'ny président io zio, mety aminareo fotony izy mameno posinareo baka. Izy magnambanimbany vahoaka anareo, vahoaka ny vidy anareo andeha hiaro rô, anareo ndraiky mandeha misolelaka président. Non mon frère, rô fa tsisy crédibilité aminaka, rô fa tsisy crédibilité ndray azovy, rô fa tsisy crédibilité. Non, je suis désolé, raha ataonareo fa tegna trop raha ataonareo, je suis désolé, za tsy solagneky raha ataonareo karaha io. Voleza anareo soit midémissionner anareo sérieusement, mais il faut que vous démissionnez parce que c'est pas possible. C'est pas possible volaniko aminareo zay mahita raha karaha io, tsy possible. Tsy possible. Io tsy solangigny zegny, io tsy solandeha fodinareo vava zegny. Bonjour. Franchement, tegna mampalahelo za raha vo Madagascar sérieusement. Mampalahelo za. Surtout atsika vahoaka passive. Mangigny atsika. Karaha fa voavoriky. Hitatsika raha fa tsy manjary. Zava izy jusqu'à magnasa resaka journaliste, anareo vehivavy aroe baka mahay asanareo. Donc tous les journalistes là, zay tsy miaraka aminareo zegny tsy mahay magnano asanazy. Zay tsy magnaraka aminareo ke anareo mahay magnano asanareo, nagnino Madagascar tsy mandroso, nagnino atsika dernier. Zay volagno mitsangana olo jiaby mandeha milalabe, tout simplement. Maramila vonianao fony état central ty za mivolagna raha zay, za fa fa tsy empaka za fa nerveux za. Ino anareo boka état central ao niana apodiko ndraiky zay tompiny, anareo merina volaniko zegny, zay tompiny misy tsy magnano, zay censé viser. Anareo volagna aminay atsika mila miaro, atsika mila mifagnaraka, azonareo zay. Mais par contre izy koa problème io avy Antananarivo côtier miaro aby mivolagna tsy manjary ty tatata. Izy koa problème avy Sakatia soit Bastuliara, azova aminareo mihetsiky, misy ny mihetsiky, zay mihetsiky za tsy mivolagna izy. Azova anareo masaky mivolagna, anareo tsisy masaky mivolagna.
Par contre anareo ndraiky mandeha mikaiky zay ty mivolagna ka zay endriky mivolagna état fédéraly atsika mila mifankatia tsegny mifankatia karakory mba atsika atsika mila mifankatia tant que c'est pour vous pour votre bien. Mais est-ce que c'est pour notre bien? Non. Non, je suis désolé. Je suis désolé. Ombiana Tananarivo mitsangana magnano grève resaka Bastuliara resaka Sakatia. Ombiana. Ombiana. Parce que ça vous concerne pas. Tout simplement. Nianty amizay zay mangataka état fédéral. Anareo volagna tsy mila angatagna état fédéral izy koa te anareo amizay magnasary mivorivory magnasary micréer page nareo magnasary zay ne tsy mijery zegny. Za koa olo mivolagna mariny direct. Za tsy mahay mivilivily non naka fa direct. No volagna alohatsika fandeha tagnana alohatsika iaro andragona Andry Rajoely alohatsika iaro le rezirongona azova amizay haiko ne position nareo haiko position club 48 fa hitanareo fa état fédéraly indesiny frère Percy fa matanjaka komasy matanjaka olo jiaby fa mikeky jusqu'à Tchad indépendant mandefa message olo jiaby fa mikeky hitanareo fa commence en danger nareo magnasary mivory ino raha volagninareo fa miady Andry Rajoely miaraka amin'ny Ravatomanga ay ty état fédéral ty mi-emmerder atsika amizay azonareo ignanareo mivory sasana amizay mivolagna allo ampietsika Andry Rajoely andeha agnano mandanage jusqu'à la fin azonareo aloha ampietsika Andry Rajoely magnano mandanage jusqu'à la fin regniny araiky mpangalatra Pablo Escobar comment dire ça là zanahariny NC Christian ty raha ty volagniny tsy possible ty maramila ty tsy hainao magnavakavaka la aloha za ndeha za olo hafa izy mandeha ivelany ndeha karaha maolo izy mijery zay ino amizay azovy maty gasy jiaby maty eo tsisy merina eo tsisy côtier eo tsisy antemoro eo tsisy sakalava eo tsisy gasy jiaby voniandreo ataova agnatin'ny jerinareo zegny ataova agnatin'ny jerinareo zegny fotony ananareo volagna ambesa antreniky mila rongana Andry Rajoely tsy mila mivolagna état fédéral tsy mila volagna non état fédéral tout le monde est concerné après amizay samby misy entité nazy aty triangle du nord aty Toliara ta tu vois azonareo samby misy maramila anazy samby mandeha mizaha investisseur extérieur anao tiaraka amin'ny chinois bon président est-ce que zay mavita miaraka amin'ny chinois aboanareo za karakory nagnino anareo andeha hiaraka amin'ny chinois ty mampatsara izy président aboady jiaby ta ok c'est président magneky que ce soit merina président que ce soit côtier président que ce soit zovy tu vois au moins izy magneky parce que tout est clair ary moramora contrôlegna exemple anareo hagny Antananarivo andeha hivolagna aminakahy fa zay ndeha contrôle jiramanareo any zay ndeha contrôle aéroport nareo zay ndeha contrôle lavaninareo tsy possible zegny tsy possible karaha anao andeha contrôle agnatin'ny tragnonakahy va de manjanaka anakahy tsy possible zegny ataonareo état central io saba anareo micontrôle passeport bourse non zay fo micontrôle raha jiaby je suis désolé non zava capitaine Traoré volako exemple aminazy tu vois amare la France exemple miaraka hiasa aminazy izy za mivolagna aminareo zay izy tsy agnabogniny la France jamais de la vie niany fo izy misy disa c'est normal c'est nouveau izy mila mandeha magnano tout est clair ninazy antreny amboariny raha tsara tout est clair amare la France ivolagna aminazy bon tiako raha ataonao redy capitaine Traoré za miaraka possible président le prochain président tsy Macron fo tu vois prochain président mivolagna au capitaine Traoré parce que maro olo tia capitaine Traoré ne en France maro olo tia izy même jusqu'aux États-Unis maro olo tia donc anareo agnatin'ny lohanareo fa la France tsy mila la France non ça c'est ce qu'on appelle comment dire ça
investissement. Ny any chinois, anao agnamboatra lalagna anaka. Exemple za zio mikaiky chinois, amboara paoma vavinaka. Bon, amboarako paoma vavinao, ino raha mezanao za? Za angala ranomasinao pendant exemple 10 ans v'la. Non, za tsy agnamenao 10 ans. Amezako anao 5 ans fo. Tu vois? Non, mikoragna boka magnano arrangement. Tu vois? Anao koa tsy agneky. Bon, za ndraiky kaiky américain. Mikaiky américain karakory? Za apody amin'ny chinois, fôtiny tsaratsara ny chinois. C'est comme ça qu'il faut faire. C'est comme ça qu'il faut faire. Niananareo mahita olo jiaby magnasary mangala guerre. Tu sais après, pour faire la paix, il faut faire la guerre volaniko aminareo zay. Azonareo? Pour faire la paix, il faut faire la guerre. Niananareo mahita reo magnano la guerre mare reo fampanjay tagnana. Tsotra ianareo. Nintsika gasy ndraiky depuis atsika mahazo indépendance jusqu'à niany ty, atsika mila magnano la guerre, atsika sambatsika ao fô. Atsika sambatsika ao fô. Juste question de meza zay état fédéral. Non, état central vao contrôle raha jiaby. Ino raha contrôlenareo? Tsisy raha vao contrôlenareo. Volamena miala, soit izy mandeha boka Nosy, soit izy boka Ivato, olo mandeha milefa, soit izy mandeha Mayotte, soit izy mandeha Comore, soit izy mandeha La Réunion, vao contrôlenareo. C'est normal. Maventy loatra tanàna io. En plus état fédéral zay mampandroso tanàna. Pour une simple raison volako aminareo zegny, niany Toliara mavita, nagnino Toliara mavita raha tsara ty zala, nagnino Diego tsy mavita. Magnano concurrence bokareo. Zay mavita tsaratsarano, zay mavita tsaratsarano, tu vois. Tout le monde va s'y mettre, tout le monde va s'y mettre. Fa niany ty amboarinay Tananarivo, ataonay jet d'eau, ataonay feu d'artifice, ninareo top. Allô, mila magnadio tanàna, milomay iry PDS ni nomeny fôtiny Andry Rajoelina nivola mila madio tanàna avy le 26 juin, milomay PDS magnasary mivorivory. Anareo nahita monsieur le maire niambigny fa Andry Rajoelina nivola Jean-Luc Diavolojara niambigny fa mila ampadiovigny Diego. Non, tous les jours prise d'initiative, c'est ce qu'on appelle. Madiovo Diego. Depuis question tsy madio Diego niany nivolagna Andry Rajoelina milomay amizay PDS magnasary mivorivory. Mais non, mais vous faites la honte. Za volagna aminareo, anareo koa mampamagnitra e. Karakory atsika côté amizay tsy diadiavindreo any? Karakory atsika tsy diadiavindreo? Or que atsika majorité, atsika ne majorité, que ce soit état fédéral, atsika ne majorité, mais là atsika sambatsika fo fampamona atsika volaniko aminareo, atsika sambatsika fo. Zava-vebany, zava-bany jiaby magnasary. Ino raha mivolagnin'indreo? Franchement, ça sert à quoi? Nampidiko vola am'pochindreo juste kibony bora réglage ny botoka atao tokikinazy. Regninareo izy ino volagna? Resque décentralisation. Azovy regninareo tao. Karazany nilefa BM. Ino nampilefa izy? Fôtiny mavozo, fôtiny zanarinazy tsy io. Zanarinazy mandeha mission agny, izy amizay miambigny io, tsy hainy raha ataony. Fôtiny il est perdu son Mamy Ravatomanga. Hitanareo boka iny. Il est perdu. Io amizay boka tsy sakindreo. Allô, aboa vadiny colonel. Akory tsy naboaka? Azo magnamia ordre. Moi j'ai pensé que la justice n'est pas avec c'est pas pareil que le gouvernement. Justice non, claquer le doigt. Nino tsy claquenao le doigt? Za boka nagnano pariage nivolaniko taminao. Anao koa tsy commandeny Mamy Ravatomanga volaniko. Aboa prisonnier politique jiaby Andry Rajoelina. Anao koa lehilahy mariny, tsisy olo mikommandanao. Aboa prisonnier politique jiaby. Tant que tsy aboakanao prisonnier politique, justement fa etsika ny raha zegny, fa etsika izy voabe atsika jiaby voabeko ny Tananarivo zegny olo jiaby mangataka état fédéral. Fa atsika ndraiky misarasaraka, atsika ndraiky misarasaraka. Anareo volagna fa Tananarivo misarasaraka? Jamais de la vie. Au contraire, ireo mangala atsika ty, reo magnasary tsara koragna. Firy olona agnatony za volako aminareo zay. Avy ety anao atsika mikoragna, atsika tsy mila. Non, za tsy voavidinareo volagna. Jamais de la vie. Za tsy voavanganareo. Jamais de la vie. Faut que j'ai un honneur, moi. J'ai un honneur.
za zio nde nazo vola za mavita amiza fitaritra za volana za mpagnarivo za mais qu'est-ce que je vais gagner avec ça hein ino raha azoko amizay za namitika olo hein za navandivandy tamin'olo nagnabo exemple za nazo tragno za namitika olo sa nangalatra olo jamais de la vie comment veux-tu que je vais être bien sisa za mandra milala be je vais devoir à personne azonareo zay je vais devoir à personne donc je suis désolé raha nataonareo niany député jiaby anareo député Andry Rajoelina no député Mamy Ravatomanga à part Afakanjo Christian volaniko à part Afakanjo Christian c'est le seul volaniko aminareo zay nagnino izy zaraiky mavita nagnino izy zaraiky mavita Afakanjo Christian ava majango ka eny olo jiaby mandeha eo izy mivolagna volagniny naviany Macron izy nivolagna resaka vadiny colonel resaka colonel namôfo izy nivolagna azao masaky mivolagna karaha izy izy amizay olo tsotra anao mangala telefôny anao mikeky izy karakoa raha lahy za anao tsy mavozo za tsy mavozo zany za tsy mavozo zany fidian'ny vahoaka volagniny tsy possible za aminaka za trahira vahoaka izy magnano zay mety aminazy izy tsy mpagnarivo fotony izy vangaina fa tsy mety izy tsy mpagnarivo fa izy magnano donc nagnino olo araiky mavita ke atsika jiaby mitambatra tsy mavita zegny tsy azoko teo Jean-Luc Diavolja président de maire de Madagascar misy raha navoa Jean-Luc Diavolja azova aminareo maire nitrangana zany volaniko aminareo azova aminareo maire navita nitrangana erany Madagascar tsisy araiky navita nitrangana azova amizay voavoa soit izy éliminé soit voavoatifitra parce que même anareo en tant que maire anareo tsy solidaire en tant que maire anareo tsy solidaire ity avy amity amizay au sein du gouvernement reo fa miady mamosa ty ataova karaha ty reo miady député miady reo samby reo iry Jocelyne miady amin'ny bora réglage tu vois reo jiaby sa miady karakory tanàna ilaminy jamais de la vie zany volaniko apprenez l'histoire ny Madagascar izy koa tsy volagninareo ino raha mampiadatsika ty baseky ino mampiadatsika volaniko aminareo zay état central mampiadatsika de tianareo nde tsy tianareo état central mampiadatsika magnavakavaka président ny magnavakavaka nareo volagna président tsy magnavakavaka ino atiavan'ny président Cotier le misolelaka aminazy fo azovy tian'ny président o amitsika Cotier jiaby à part iry Jocelyne iry olo miaraka aminazy aby io azovy tiany président tsy mijery anareo président fitiavan'ny président anareo lerana izy avy anareo mivorivory izy mandefa karaha mboa imboka anareo tsipitsipi ny t-shirt ino magnano kare ravoravo magnasary mitsinjika aminareo izy fa miala baibay amare koa lera izy mila anareo zava andeha Toliara izy ambarinareo fitiavan'ny Toliara izy andeha Toliara andeha mony Toliara izy andeha mony Toliara scientifiquement volaniko aminareo zegny mamono terra mamono parce que utilise des produits radioactifs azonareo maty biby maty les plantes rano contaminé zavanareo volaniko zegny alevanareo que ce soit sur intelligence artificielle soit sur YouTube depuis 6 ans olo fa mivolagna raha zegny aux États-Unis tsy adala les américains nagnino tsy forcé n'américain fa ela koa reo nagnano zao fa ela nereo mitady zo fa ela nereo mitady zo anareo agneky ok zay agneky exemple misy bateau de guerre français question de l'amiante zay boka en Europe boka zay tsy tia mandoto aminay ato fa tianay zay mandoto agny amin'ny Afrika agny ino atiavanay mandoto en Afrique fôtiny président n'Afrique corrompu azonareo zegny
démantèlement des amiantes nalefa anjotany Inde tsy nietsika Inde jiaby volagna zay fa tsy mila akory ke tsy nipody bateau tsy nipody ny anty mila fanandoto zay aux États-Unis que ce soit au Chili que ce soit en Australie resaka terre rare fo io volaniko zegny ny anty aia mbola tany madio eto mbola tsisy allô a Madagasikara azao mba andry radio hely karakory mba andry radio hely io claquenao 5 millions fo izy fa mivadika bon ok tsy adala boka zaho tu vois miady amizay américain français miady azovy le plus 500 millions amezako anao volagny américain naregny 500 millions andry radio hely miditra agnatin'ny posiny fanjakana non miditra agnatin'ny posiny zay mpitondra izy ty mahazo 500 millions igny karaha hery koa mahazo vola igny afaka mipody eo afaka mipody eo raha tsy mandeha afaka mipody karaha lalana na 245 millions d'euros hery andeha agnamboatra lalana tsy namboariny aia vola tsisy olo mahita mosiny vola vahoaka anizay io mijaly fo miambiny karaha zay donc à un moment donné io problemtsika vahoaka atsika koa malemy iro mahery atsika koa ndraiky mahery iro malemy tout simplement il faut que le rapport de force change maintenant azonareo zegny même volaniko aminareo zegny amin'ny province jiaby io armement jiaby fa nalainy gendarme losa Antananarivo fôtiny nagnino izy koa misy la guerre maramila atsika amin'ny province atsika boka tsy olombelogno amindreo azonareo zegny reo mavita magnano protection ndreo fa atsika ty tsy mavita magnano protection karaha tsy olombelogno ny atsika anareo amizay volagna fa tsy magnavakavaka andry radio eny firy fa za mivolagna aminareo eto misy problème amin'ny province anareo nahita fa Tananarivo nitrangana misy problème amin'ny province tsy vita lalagna orke ireo concerné exemple par pont Mavavy ireo concerné produit boka Antananarivo mandeha jusqu'à Diego ireo concerné fa ireo tsy mijery atsika nzay miady fo atsika sambatsika fo mahazo barge aia barge vita c'est bon marais quoi tout simplement atsika kadalaindreo fo tous les jours c'est comme ça isanandro fa karaha io fo isanandro karaha io atsika mbola jerintsika mbola io fo tranquille avia misy la musique aty aloha milomay olo jiaby aloha ndeha agnotsy vody igny atsika magnotsy vody atsika oui artiste jiaby milomay aminazy oui artiste jiaby artiste boka Diego milomay merci président nagnino adigna vahoaka atsika jiaby Madagasikara tsy androso izy koa karaha zay fo volaniko anareo koa tsy karaha olobetsika taloha mandeha miady ils ont de coronesses volaniko aminareo zegny io tsy androso Madagasikara io tsy androso jamais de la vie atsika iambiny karaha io fo andeha vonivoniagna voniagna atsika tsy mihinan-kanigny voniagna amitsika asa tsisy la santé tout tsisy araiky masaky mihetsika normal on se laisse mourir atsika zao fa miambigny ombiagna leranakahy ty maty zay fo ombiagna leranakahy ty maty ireo tsy mijery volaniko aminareo zay ireo marary reo milomay Dubai en France aux États-Unis au Canada reo tsy mijery anareo io fo zavanareo reo fanjakana volaniko aminareo zay reo fanjakana retraité aby io forceny mamiravatomanga aloha mandeha amin'ny hôpitalinaka soin tsara ary izy lafo tsara comme ça anareo tsy magnafe fa io vola direct miditsika agnatin'ny comptenaka volagny mamiravatomanga nefa anareo bye au revoir mangigny fo mangigny y a plus de bâton il y a plus des anciens on appelle ça les vrais tirailleurs malgaches les vrais tirailleurs il y a plus ça c'est fini c'est bon le flambeau n'est pas bien passé comme narosé le flambeau n'est pas bien passé fa tsisy olo combattant des vrais
Fôtony miambigny karakory aia zay niany andeha tsinjoka, aia figany antoka niany, aia zay niany mirêve, jusqu'à quand vous allez rêver? Ah, un jour anareo tsambaranareo mbola mirêve fô anareo fa orky anareo fa miklamy sagny. Ah, c'est plus un rêve. Ah, zay milanko, réveillez-vous tout simplement. Tsisy olo andeha ampamoanareo, anareo tompiny, maramila pareil, aboafa anareo maramila marigny. Anareo défendre le pays, c'est pas pour défendre Andry Rajoelina ou Mamy Ravatomanga ou anareo mi défendre le pays d'abord. Ambela anareo tanindrazana atsika andeha lafilafo. Andeha lafilafo ambela anareo tanindrazana atsika. Fôtony anareo tsy mijery koa baka. Zavanareo i général Labomba izy kofa vita anazy izy fa mandeha Toulouse any. Eh oui, Andry Rajoelina fa losy koa. Zava Hery, zava Ravalomanina, aierô, anareo fo io. Anareo fo io. Azovy amizay magnapetraka ireo io. Anareo magnapetraka reo io. Tsisy olo hafa. Voilà. Zay vidéo tsika, c'est à nous, hein. C'est pas à eux. Madagascar, ça nous appartient à tous. Io tsy ny Mamy Ravatomanga, io tsy ny Andry Rajoelina, io tsy ny premier ministre NC Christian, atsika nagnapetraka ireo io. Atsika magnadoso ireo io. Izy koa tsika mbola vozo fo aloha, continuer nareo mavozo. Taranaka nareo après qui vont subir les conséquences. Ah oui, taranaka nareo ils vont subir les conséquences. Moi de toute façon je suis prêt à partir. Izy koa fa mety za fa mandeha. Mais pour l'instant le 8 mai kazadignanareo 224 km volanko aminareo zegny. Départ à 6 heures du matin de Saint-Philippe, numéro de Saranaka 1066, ouais, 224 km, 14 000 mètres de dénivelé. Karam Lume Boka Diogo Zeni mandé à peu près jusqu'à Mbanja, mais Missi Manunga Bongomaresca. Voilà. Moi je visade là. Je vous attends sur les ravitaillements. La soupe Izad Kazadinga, la soupe Masuring Mangamieza, ça booste ça. Zéoulou sur le chantier là. De toute façon, je suis obligé de réussir. Faut tenir. Quand je vais souffrir sur le chantier, Madagascar. C'est ça qui va me motiver. C'est ça qui va me motiver. Je penserai à vous, donc il faut qu'on arrive. Voilà. Chimenti, l'arrivée c'est à la redoute. On ne doute pas. Voilà. Il y a la redoute, mais on ne va pas douter. On va y aller. Zeni Vlanko, Mitsangana, Karaza Mtsangana, Atika Malagas. Marari, mais à la fin, Vlanko Naro, Anaro Ravrav. Zé Vlanko, Milamiad Tsara. Zavanaro, Anaro Jab, je me voule un exemple. Ils corrongent dans le Rajoelina, Zema Monaco. Anaro Monaco, quand vous voulez qu'il parte, Anaro Kochiech. Ou bien les Andais, Anaro Miabing Fouzen. Anaro Miabing Fou. Jamais de la vie. Donc, on se réveille, on fait tout, on prend nos courages à deux mains. Il faut se battre. On n'a rien sans rien. Dans la vie, on n'a rien sans rien. Vraiment, on n'a rien sans rien. Itokonaru karamale mari tcheku. Si j'avais toutes mes énergies, je vous donnerais, peut-être ça fait quelque chose, mais si vite à cause narosé, tu vois. Donc mietchef tu vas au kamalaga, surtout tu côté blanco, surtout tu côté, zach mangavakav kovlain nulzeni, surtout tu côté, marara vochka you, or que tisra chisamchika, atika mizaro iroma munachika, zene blanco naro, projet Ravatomanga, la prochaine fois, en Barakonaro Chara easy, Orangea jusqu'à la pêcherie. Port Jasmine, Jab, Changnaro Jabu, mitumaniza direct naro. Mitumaniza naro. Zem projet naz. Jabin, la manda fanaleni,
jiaby miboa pêcherie jiaby jusqu'à orangeade ataony lalagna zegny agny pa vangody zegny aport jasmine tranonareo jiaby amoron-dranomasina aby io ataovanareo karaha sakatia eo tsika mivolagna izy boka niany izy tsy voanareo amare izy possible aminareo volagna chacun son tour tant qu'on le laisse faire izy koa mbela atsika foro magnano chacun son tour zegny volagna raha voamera atsika niany possible izy avoanareo mare ananareo mangigny pour vous c'est normal parce que tsy mitouche anareo izy io mais attention mare tout simplement voilà zegny izy donc peut-être mare za tsy magnano vidéo jusqu'à nouvel ordre si j'arriverai mais bon j'espère y arriver voilà 1066 vous pouvez me suivre mbola alefako amin'ny publieko quel endroit nareo mavita me suivre za voilà sy tia nataoko tamin'ny comptenaka zegny eh oui abus de pouvoir c'est comme ça mais tsy haindreo fa pouvoir io n'est pas éternel zegny tsy haindreo zegny tsy haindreo le pouvoir n'est pas éternel Oui, non, mais en fait, Jean-Claude, il faut pas dire ça. Je sais qu'ils vont bouger. C'est juste une question, blanc comme Narosé. C'est une question d'un un petit détonateur. Zene Blanco, ita chika fa, marigny, anon volga oui. On peut pas compter sur le genre de Diego. Imagine, atika diaby volga zé, et du coup, en fait, malé marigny olon Diego. Par contre, atika koa volga, alotsika hetsiky posentsika olony Diego tsika hetsiky imagine anao izy io mahazo olo araiky anao mitondra 5 personnes izy exemple mitondra 5 personnes ainsi de suite c'est juste une question d'organisation blanc comme nareo zegny Diego n'est pareil c'est juste une question d'organisation fa testeko zegny blanc sarotro magnirika olo comment ça mosary tsisy raha agnatin'ny kibo sarotro miza niany hoanigny niany sarotro zegny donc tsy ameko tsiny fa za ndraiky tsy kivy tôt ou tard Diego eko ibouge ça c'est sûr tôt ou tard Diego tsy maintsy mibouge ary za matoky Diego fôtony en même temps za mavozo Diego zay koa mihetsiky dangereux zegny volaniko eko lera io tsy maintsy ho avy lera za matoky tu vois tôt ou tard ça viendra za tsy kivy boka za volagna aminareo zegny tu vois magnano raha tsy moa Rome n'a pas été créé construit en un jour Nelson Mandela a passé 27 ans en prison azonareo zegny l'abolition de l'esclavage a duré combien d'années azonareo zegny tu vois Éthiopie volagno aminareo zegny mort de faim après ils se sont réveillés nagnino Madagascar tsy avita karaha Afrique se réveille maintenant. C'est une question. Le président Milarong, tout simplement. Le président, il faut le faire quitter Madagascar, tout simplement. Déjà, il faut que mitondra Madagascar parce que n'a rien de nationalité. Ma malagasis n'a rien. Aznaro zegny, tegna n'a rien. Parce que quand un homme majeur, un homme mangatka naturalisation, ça veut dire que tu as perdu. Agnatin'ny constitution zay ireo amizay mandika constitution tsy adjendreo constitution io zegny problème voilà zegny bon je vais pas tarder merci à tous merci izy ty nataoko tagnatin'ny comptenaka bon c'est pas grave voilà les gens vont partager après merci à tous à la prochaine j'espère arriver le samedi parce que voilà j'espère. Départ jeudi, vendredi, on va voir. Si j'arrive samedi, je serai content. Si j'arrive déjà. Voilà. 10,66. Ok, merci.